khoroksa mwchang Jiten Debbarmano anaros mario vote riwi kwbangma ri bai kwplai khlaijabaidi. Chini thinangni bagwi, nini ani bagwi tei Long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Sri Sri Marin Karen Sir Jiten no kwbang kurai pai de. Sri Marin Karen Sir Jiten no kwbang kurai pai de. Bubagra long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! TWF long live! Bubagra ki long live! Long live! Long live! Bubagra ki. Lamsokna bagwi. Hingkhe haino hai tip tongo chini. Chwng puilani tini chini padani twiphangno hambai mano. Nakardi chini TWF rok ayang baksa tongo do, yang achukliya rok bangma aswk sakliya rok wai. Haino hai kok khna digi thanglainai chini HA, chini borok gwnang sir rok nino kok nani bagwi o jorano bono ang yapharo. Jotono hor kaham. Ki, chini sir Jiten ki. Okra, bono kisa kok sawi o meeting no chengwi nani bagwi ang jorno yapharo. Okra kuk, chini borom gwnang okra Robindra Debbarma, bono phadi chwng khabai khubai khe lamsok malaino, chwng pal khe yapharok lainai. Khe phaidi. Chini phainai. Chongmari no kitingwi ang koyekta kok nong thani sanai, kwbak tai saliya, tam ganji se gongde sanai rok. Motamuti je sana nangmani sai pai bai kha hai se. Gabono akon kok ang tai sanani bwkhak ang tai thangli hai se. Tamo khe ba, chwng bwskangni je 12 tarik, April ni je 12 tarik o chwng tamni bagwi Tipra Mothano chwng vote rwnai. Tamni bagwi chwng kotamnai, tini bubagrani chongjak, ang tini o jaga no bwskang bwchajak, tini ano tangwi norok vote rwnai, abono se swkang ang kisa ma sanai hai se. Tini baksa baksa borok salaio. Chini bubagrano onek kisu kok salaio. Haichungo saka aboni simi ang manjui ma thangsinai. Tini baksa baksa borok salaio. Chini bubagrani samung rok tini onek kisu borok confusion wnglaio. Tini ang ma sao hai tini norokni bwskango. Miyao ang jephru o ayang o buski bwkhak thang tong phuru o lama o bubagrani rwchapmung tamwi jephru chwng thanglai tonglaio. Ang belai khe kha kaham khai se. Tamoni bagwi hwnkhe chwrairok bubagrani khorang khna kha hwnkhe no uansukha bini rwchapmungrok Tipra Mothani je chwng tabuk bubagrano lobsai rwchapmarok. Bo uansukha na bubagra yang di phaikha na hinwi chwngno gari line dangmani prai 12 13ta gari hai bang kok wngkha ba. Chwrairok khachigwi phaikha. Khachigwi phaimani yagulo kwbak phaikha. Bo uansukha na bubagra ya phano bubagrani chongjak khoroksa borok yang phaikha. Aboni bagwi borok aswk khe hamjakmung phunukha. Abono nugwi ang nijini mokolni muktwi narwk manliya hai se. Abono pore kwbangma bwrwichwkrok bubagrani photo kwbagwi phailaio. Jaga jaga thangkha hwnkhe bubagrani mungwi tini chwng ah jaga vote sana thangkhe kabo Mokol ni muktwi yor koro boni. Tini abono nugwi nai ang tini belai khe kha kaham hai se. Tini aswk khe tini omo hai je tini ano je sujuk rwkha, obo ekmatro chini bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Manikya, bini samung kaham khaimani jagwi, tini joto rogo thangwi, a jaga tini bubagrani hamjakmung manwi tongmani abo ekmatro chini bubagrani jagwi, tini aboni bagwi ang tini nongthani sana muchung hai se. Tini ang norokno sanai, bwskangni 12 tarik, abo ano naisikya. Chini bubagrani je samung, bubagrani je ideology, bubagrani je uansukma kaham, abono uansugwi se bwskangni 12 tarik vote rwnai hai se. Chwng bwskangni 12 tarigo obo kaisa chini taklaini je chongmani belai khe important, ang jaga jaga ma sao, jaga jaga ma sao, tamni hwnkhe kwbangma bosor romwi kwbangma MDC wngkha, MLA wngkha, montri wngkha, kintu taklaini je chongmani khe bubagra sao srai srai kok, kebono MDC swnamna bagwi ya. Kebono MLA swnamna bagwi ya. Mo je chini o chongmari, ekhe je chini bubagrani fight, abo wngkha chini next generation. Chini chwrairokni bongso, chwng sunichit khlai tongna bagwi chini o fight hai se. Chini o fight no chwng tabuk haino ereng ereng khe uansukwi wngla khai se. Tini aboni bagwi baksa baksa borok tabukbo lama kwrwini nogo achugwi tongkhu. Ang tini borokno sana muchung hai se. Eba baksa baksa borok, alisa kaya borok, tini aswk khe chini dophani bagwi hamya sajagwi tongo yagulo para para thangwi vote bikha khailaio. Bo mwthangno borok thang, ang tini borok swngna muchung hai se, tini borok bo mwthangno thang. Tini chwngma mane borok chwng swngnani kwlai hai se, tamni bagwi hwnkha khe je jaga sai tongo, e rajyoni mukhyamantri thaichung sakang ni swkang, mananiya mukhyamantri je Manik Saha ji sai tongo tamo, norokni je Roman script, Kokborokni je Roman script sinamani abo kunu dini swngya. Karon ta abo nini jorani bobisot ang kunu dini kaham khlainani naiya. Abo hwnwi samani logi tongo, abo hai khe sai tongmani jorabo chini kwbangma Tiprasa netarok a jaga yapha tamwi tonglaio. Thajin saka. Tini borok bo mwthangwi phainai, tini kami kami phainai, tini chini borok thani vote bikha, vote bikha khaio. Tabuk khe rwnai da? Abo hai borok logi rwnai? Naki na chini dophani bagwi aswk khe sacrifice khlaikha, haisingno sakha chini bubagra ni kokno je 47 year kai thangkha bo, bo kaijak maya da? Bini rang kwrwi da? Bo joto kisi tongo bini thani o. Bini sikla jibon bo sacrifice khlaikha, ang kaijak ya. Tamni bagwi hwnkhe ani Tiprasa no jotokhon porjonto ang kaisa ya kaisa solution rwmaya se porjonto ang kuno dino omo hai khe mane kaijaknani bagwi uansugwi manglak hwnwi bo tini sai tongo se. Tini aswk khe sacrifice. Wngya khe kubun borok hwnkhe kaijagwi borjagwi rang puisa tongo bo kaijagwi mankha le. Hai dino na, kintu bo abo hai khe kaijaknani bagwi rang bini bwkhao ba bini uansukma phaso phailiya hai se. Tamni bagwi hwnkhe chini chwrairokni bobisotno uansugwi, chini chwrairokni next generation ni thinangno uansugwi bo tini amswk khe sacrifice khlai tongo. Tini chwng amai sacrifice khlainai chini leader, chini bubagra chini bwskango tabuk chwngno lead khlai tongo. Twi phangni chwngno twi dui tongo. Tini chwng bono logi rwna klaiya da? Klaiya da chwng logi hai de? Aboni bagwi ang tini nong thani tei kwbang kok sana thani kwbangma kok tongo. Ang tini nokno aboni bagwi sanai, takai no chongmari wngkha khe, chwng thangnai 2021 o chwng 18 jona MDC swnamwi nai, chwng ADC haphang khaka. Taklai hwnkhe chwng 28 ni bisingo 25 ta MDC swnamwi nai, chwng ADC haphang khanai. Aboni yagulo se je tini bubagrani mokolni muktwi khiklainai, chwng borokno jobab sannai, abo chwng, aphuru chwng phunuknai, thansani phan tamo, Delhi ni theke bubagrani yapha tongo, kaya sakko tongo, chwng swbai tangwi ma thanglainai, je chwng bubagrani chwng kwplai khainani bagwi, chwng o jagao na kwchakno, na kuphurno, na bubarno chwng kebo logi rwui, ekmatro chwng chini bubagrano chwng logi rwui nai, chini thansani phan phunuknai, abo bwskangni 12 tarik norok jotono aigrok thangwi nai, ano naisikya, chini bubagrano naisigwi, Andras Mario norok jotono ang vote rwui nai, chini bubagrani imang mukthang khlai thani o, norok jotoni phan, norok jotoni ashirbad bubagrano rwnani wngthung hwnwi ani kokno kwcharwi nai, ani kokno oro mwthakha. Jotono hambai, khulumbai kha, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha daphano phiyokjak thung.